Ine tu dzulo kunali msonkhano wa UTM ndipo Honorable Mike Patricia Kaliati kumene kwenetu yawo ija pajatu maiwa yayi Mulungu adawadalitsa ndi pakama pakuthwa pakama pakuthwa tunde anyway zambiri zimene iwowa amayankhula zili kumene kuko ndi 12 minutes yokha basi. Pamene anyamata ndasikana kuchanko takunyadirani kwambiri, love to love, back to back, thanks so much. Takunyadirani asogolere amanena kuti ukalozedwa Sudani pamene matikumbusa olemekezeka public secretary kuti ena atalozedwa chinakomera ukataya key wa UTM ndi anakantayira toilet soka kalozedwa sunu nkhandi kukwezaso mtengo wa fertilizer ife tisipana vute fertilizer ena anatengaso nkhuku zawo kuzika pasalu chitosi sichimapezeka ife ochenjera chitosi chimapezeka tinatenga nkhuku kuzisiya nyumba. UTM zikomo takunyadirani. Just give me 10 minutes. Thanks so much. Ndiye ife tinapita kuma toilet konkuja chifukwa tatenga makiya ja ndikwatayira toilet anakwiriraso ndi chimbuzicho. Ife tinakachikumba chimbuzichi ja kutengamo manyowa aja ndikumakasiya chimanga posakasaka manyowa aja president kuti tichose mwena matayiramo mapepala ena misontho ndipo sankasaka manyowa tinakapeza kiwu jali muti ali momwemo. Ndiye chaka chino ena natenga makiya UTM kwatayira mu toilet ife chaka chino tapeza makiya aja nkhani ya magesi, nkhani ya mazi, nkhani ya chakudya, nkhani ya mafertilizer osika mtengo makiya aja tapeza tikupasaniro bwana kuti chaka chino 2025 pamene mulowe mboma pa 16 pano makiya kusika kwa za kumunda, makiya kusika kwa mtengo wa mazi, makiya kusika kwa mtengo wa magesi amene mupangeni ndani bwana ndinuyo. Ukalozedwa sununkha anayiwala kuti moyo ndi anthu. Lero akakweza mazi afuneni muzikamwa muzithapu zili bwino sizili bwino. Lero akakweza mitengo ya magesi afuna muzidula mitengo chonsecho kutilemba ntchito mwezi uliwonse wa April kulambira Machi timakazala mitengo kuti tibwezera chilengedwe njo amakagwiraso anthu ogulisa makala koma lero magesi akwera chani mtengo. Akwauza anthu aja kuti tiyeni makala muzikadulabe zilibe ntchito nyanga lero magesi amene ngagule magesi odula mtengo ngati amene apangira wanindala. Ndiye ife tikuti bwana mukatenga dziko linokhala president pa 16 September ndiye kuti nkhani ya magesi asike mtengo mmene amanenera father and founder wa UTM, maziso asike mtengo mmene amanenera father and founder wa UTM, zipangizo za kumunda za ulimi anthu azidya katatu zimene zijamakiya ketapeza tikupasani inu. Ndipo achinyamata kuti agwire ntchito, achinyamata kuti alembedwe ntchito komanso apange mabusiness makiya jatapeza ndinu. Lero achinyamata angozikanda chifukwa sapasidwa za business salembedwa ntchito anatenga makiyi kwatayira toilet amona ngati ife sidapeza. Ena akakhuta ndi chimanga chakuti pasa WFP akumanena mwana kuti ayi chilima naye sanali nawo momwemo. Chilima panalibe pa 21 Juni 2022 ataona kuti 2020 manifesto ya UTM ndi amene amagwira ntchito ndipo anthu 2020 atapasidwa anthu mpando kuti akhale pa mpando pa chifukwa cha chilima anthu anakolola. Ataona kuti anthu akolola namuchosa chilima pa mpando opanda mpando wili wonse unali pa 21 Juni 2022 sanapange china chilichonse ananchosa ndi vice president omwe amangokhala tiyamikire Mulungu mzimu wake use mtendere anali munthu wokonda mtendere sanapange china chilichonse. Asogoleri pamene zakukwanani boma limene lakukwanani musanamizira so wina lakukwanani nokha ndipo musova.
tikuthokozeni a president a UTM lelolo apapa palibe wina wobwera kuthamangira kuzatenga chimangayi ndizomvesa chisoni ena nyumba zimene anamangira kuti azigonamo akuwayitanira anthu kumakhala pa laini likumajambula kuti taonani amasikini abwera kuzatenga chimanga ili mukakhala masikini lero anthu akumakafera pa laini nkumati tiyeni bwerani muzilandira chimanga tikuthokozeni anthu ndi ochenjera ena mukabwera opanda chimanga ena mukalandira chimanga mukuwauza kuti mwauponda ngati mmaganiza kuti munganamizira chimanga kuti tikuvotereni ho tikunyadireni kwambiri. Chipani cha UTM sitimanyamula anthu ena amene ngati simukuziwa mutha kubwera kumtunda kuno mutha kuonanso kuti palibe lole iliyonse. Anthu amabwera okha, anthu onse mtundu wa Malawi wabwera pano abwera okha opanda 2000 opandanso chimanga. Chimanga ichi chimene mukuwanyozesa nawo a Malawi ngakhalenso ndi manifesto anu panalibe manifesto wa chimangayi. Lero mtsogoleri ali ndi anthu amene akumunamiza kuti apatamangapo chipatala, apatayikapo njigo, apatayikapo toilet, akutenga zonama zakumanamizaso nawo anthu. Zikatero ndi kuti system yatani pamenepo yasokonekera. Lero siku la lero anthu amayiwala kuti mtundu wa Malawi ndi mtundu ozindikira sunganamizidwe solo pang'ono. Zikomo kwambiri. Kuyambira kale ngakhale manifesto a UTM inali nkhani yokhuza Chinyamata. Soboti manena paja kuti nthawi ikatha tivomereze kuti nthawi yatani ndipo ena amene simmadziwa alliance imene inalipo amene akuti aise iweyo usasogole ndisogole ine chifukwa iwe ndi Mnyamata ndiye nthawi yako ilipo. Ngati amamuuza munthu wina kuti iwe ndi Mnyamata nthawi yako ilipo ndiye kuti wina yonse anali Mnyamata ngati. Ndipo m'Malawi muno timakamba nkhani zolemekeza achikulire aulumali. Ndiye munthu ngati timalemekeza achikulire ndiye wina wasiya ukulu wache akunena za ukulu wa munthu wina kuti apite nawo ku parliament akanene mkuluyu sitikumfuna. Zili bwino si zili bwino? Asogole nthawi ikakutherani tazipanganiza inu oposa musapangeso za UTM chifukwa mpando muli nawo anakupasani ndi andani a UTM. Tikuthokozani chinaukomerani kuti mumayelekeza kukwirira UTM koma UTM singakwiririke. Ena anaelekeza kuti abe salu ya UTM tithokoze salu ya UTM pali kuwala limene lili sogolo la mtundu wa Malawi. Ena anaelekeza kuba salu ya UTM pochokera koumbidwa saluyo sinaonekeso ngati ya UTM yaoneka zawo komanso pali makasu. Abwana olemekezeka tinanena kuti mukalowa president pa 16 May pa 16 September pano wani ife Malawi tatopa kugwirisa ntchito makasu pasayerekeze. Zikomo kwambiri. As I'm concluding, Nyamata muli hapa zikomo kwambiri. Ife Malawi muno tatopa ndi kugwirisa ntchito kasu palibe mtsogoleri wa nzeru amene akunena kuti mundivotere ine nanamiza anthu ena kuti ndili nanu limodzi ndi ukatenga kasu ndi ukayika pasalu. Kasu ngakhale zofukula nkhululu masiku ano ndi ana omwe nkhululu sakuzifukula. Ngakhalenso ifeyo kumanda sitikufuna kumalimira kumakumbiraso kasu tungofuna kupeza za makono zokumbira mandawo. Ndelero kasu lokumbira manda munthu akabwese pasalu ngati ena anaelekeza kubwera kuyikapo nkhuku pasalu nkhuku sizikupeze kaso iyayi. Ngakhale ndikulira komwe zikumalira chama 7 koloko ana kupita ku sukulu kusanza kuti zathajani zimenezo zatha ntchito. UTM muli apa pakabwera ena kumakunamizani ni mwana omene akupangana okhaokha. Lero tikuthokozeni inu abale athu amene mukutithandiza zitukuko m'Malawi muno. Ena kafuna kuombera nkhata chitukuko iwo kumabwera ndi kulembapo kuti njigo wakumba ndi akuti. Nsewu akumba ndi abale anu aku China, nsewu akumba ndi European Union, nsewu wakumba ndi akuti. Inuyo nde musabwere kumazichemerera ndi kunyozesa anthu za nsewu misewu wakukumba ndi abale athu amene anapanga ubaleo inuso palibepo. Ndiye mukabwera ndi kumachemera kuti derivers akuchita deriva ndi aku China. Tikuthokozeni abale athu aku China mukuchita deriva kuti pasa misewu ku Malawi kuno. Chimene tikufuna ndi chimenecho ubale umene simunayambeso ndinu.
ngati mufuna kuti mupange misewu malayi muno ndiye tayamba nupanga nsewu ngati mungapange nsewu ochokera kwa Kaoma ukafike ku area 10 uzungulire komanso ngati mufuna panga misewu pangani misewu imene ili m'mamizi anzanu amene analipo anapanga misewu osati kumatilemba nawo ntchito kumayankhula za misewu zimene abale athu aku China kuti pangira ndipo misewu imene abale aku China munapemphaso sinu chifukwa inuyo a China simunapange nawo bale munamba sinu anamba ndanzanu amene anapita kale koma mukamanyada nkumana kuti apanga misewu simunena ife simunenawo mukwanena anzanu amene akupasani mpando ndikuyamba chipani chanucho kuti satapange chani msewu wakumeneko ndiye ife a UTM ife takulemekezani nakupasani mpando tilemekezeni ife a UTM ngati mukumuzasa wina kuti angabe UTM mwauponda amene ujasangabe UTM chifanga kale mzimu wachilima ukuziwasa kuti sangataniso sangabeso UTM inu amene mukumana mizidwa kuti bwerani mutenge chimanga kajeni chimanga chimenecho mwini wache amene anabweresa chimenecho kuti anthu azidya chimanga katatu pa siku anali chilima ena anazisunga kuti azapangira kampeni imeneyo mwauze kuti tingoje izi zimene anthu amajera pa sadaka ndiye tikudya zimene zichinya tizitani tizipita ndinene mawu omalizira wa president athu olemekezeka kunena kuti tonse amene tili pano pamene ndikunyadira m'bale wanga uyu Mtumbuka amene tonse tili pano tikupempheni atsogoleri tonse ndife anthu a UTM musapezeke ndikusala wina aliyense wa UTM chifukwa mukasala sizikuchitirani bwino tonse ndi achipani cha UTM ndipo tengani wina aliyense mugwire nawo ntchito pali ambiri amene akufuna kukhala nafe tiyende nawo limodzi alijono governor ku Eastern Region pali ambiri ochokera ku Machinga ndi Upasani maina awo ena makhala makansala ena ma MP alijono governor president athu aku Eastern Region ndi Upasani ambiri amene afuna kuima nawo inu atsogoleri a maeria komanso amakoswese musachingire changa chinaolera pachani pasalu musachingire wina aliyense ambiri akubwera ku chipani cha UTM kufuna inuyo a president athu Dr. Daliso Kambambe kuti mwasogolere pa 16 September pano 2025 sikale ndiso pano pompano nkona anthu anyamuka nonso pano kumakakamina kuti afuna zikumana ndi anyamata amayembekezera kuti anyamata asatira koma sapeza anyamata onse abwera ku UTM chifuna afuna aone nyamata nzawo akwasogolera ndipo ati nyamata tikupempheni amene simuna muli ndi cholembera chovotera chanu ni mapepala anu okaonesa kovota nonse anyamata dziko la Malawi komanso amayi onse a dziko la Malawi tiyeni tikavotere UTM imene ili pa maganizo a anthu ndipo UTM imene kusogoleredwa ndi Dr. Daliso Kabambe ambuye udaliseni nonse zikomo kwambiri.